36. Өгділмейш әлейке, ашпәз башлықы, дастықан сағучының қандақ болеші кереклікін әйтіду. Өгділмейш жауап бәді вә шындақ деді. Әлей, бұ ішқа шәншілік құшпы үл кіші керек. Кішіләнің сәрқілі, чен тоғыры кішіні таллап еліп, аш-су ішіні ұныңғы тапшырыш керек. Бұшқы найт чен шәншілік кішіні тап. О, сәмімі, ішчан, ұятны біледіған болсын. Садық қызметчі, шәншілік, чен кіші, бегігі бүтін өжудіні жан теніні беғішлайды. Бәкке барч қатар қалдың келеді. Ашпәз қылыдығынын қып қойса, оныңғы кім ары тұралайды? Бәгілі әр қандақ ерді өзіні көзетіше керек. Болып мұ, емек ішмекте ихтият көзіні етші лазым. Халқыны башлығы жи кішінің мұңлап түшміні болады. Кімнің түшміні болса, оныңғы тоза құрылғандыр. Бұ кіші, яны ашпәз шәншілік, чин әққаны болмаса, емек ішмекте бәгілінің іші қатарлық болады. Бұныңға беш қадам көні бір қызметчі керек. Бәкке көйініп, тамықының ләззәтлік қылып, вақты деп әсім. Көрсеткен қызметлері сыңдырген әмгеке көп болса, бәг оныңға ішініп, көйінсі болады. Кішіләнің яқшысы вә өзігі мұнасып әқіл аламыты болған кішінімі дейді, аңла. Қайсы нәрсеге көпірек әмгек сыңдырген болса, шу нәрсе әммедің әзіз вә сөйімлік болады. Адам өмірінің немеге сәріп қылған болса, шу нәрсе әзіз жандың қадірлік болады. Әмгекке берілмеген өміріге есіт де. Аят үшін әпсісланма, әмгек үшін әпсіслан. Өмір өтіп кетеді. Кіші ішініп иғыз ашмайды. Лекін әмгек зайы боп кетсе, бұныңғы ұзын ел ішінеді. Ашпәз, найты көзі тоқ, көңілі бай болышы лазым. Пакиз вә өсіні чырайы айды көркен болышы керек. Дин шәриәтіні біледіған тәқвадар болышы керек. Ашындақ кішідің тоғырылық келеді. Бәгілінің тәбиіті вә өзі тазы болады. Емек пакиз болмаса, қандық егілі болады қозам. Ашпәз пакиз болса, пакиз тамақ береді. Ғыза тамақ пакиз болса, кіші сөйініп ейді. Көзі аш кіші тамаққа ашлық қалады. Ашқа қол теккізіп, ашны бұлғайды. Көзі аш кішінің қылықлары сәт болады. Қылық сәтлікі кіші үшін тәңдіші йоқ кеселдір. Қанчілік ішеншілік чин вә тоғры адам болмысын, оныңдың мұ чин ішеншілікі өзің бұны біл. Чин пұқты кішілерге ішенш қылғылық, бірақ кіші өзігі ихтиятты болып, бешіні көзет күлік. Бұныңғы тәқлейден мұны сөз кәлді. Бұл сөзіні ұнытма, әй, яқшы кіші. Әммігі ішенген, лекен өзіңі көзеткен. Өз көзіңла өзіңгі садық бол алайды. Әмі әзізләдің әзіз рақы сенің женіңдір. Әзіз женіңні асырығын, сөзіңні ұзартма. Ашпәзләнің чырай шекілі көркем, қылықлары ұз болышы, чаш сақылы қырылған, қаметлік, ділі білен тілі бірдек болышы керек. Көркем кішілі көзге пакіз көрінуді. Ғыза тамақ пакіз болмыса, боғызғы тұрып қалады. Бір худа пак-пакызлықны сөйді. Пакызлық білен кіші яқшы намғы ерішіді. Пакызлықны әмі кіші арзу қылыды. Аш пакыз болса, кіші оны арзулап ейді. Напак кішіні тамақтың ирақ тұтқылық. Напак кішінің іші мұ напак болуды. Ашпәз тоғыра, дұрыз, қылықы шәншілік болышы керек. Тоғыры болмаған кіші құй пәйліні түзі тәммейді. Әгер ашпәз башлықы әгірі болса, оның қызметчілері мұ әммісі әгірі болуды. Бошан адамлә, емек оғырылары ашқаныға топланса,
Бәк дастықынының қандақмы көркі болсын. Кіші тоғырылық білін яқшы әркет қылышы лазым. Шындақ болғандыла арзу қылған сөйіншіге еріш әләйді. Қылықы тоғыры кіші немі дейді, аңла. Қылықы тоғыры болса, дүния неметлерге егі бол алайды. Тоғыры адам қаяды болса, күні құтлық болады. Кіші тоғыры әркет қылса, күні қаранғылашмайды. Қиянетчі қаяғы қадам қойса, пайдылық нәрселенің әммісі ирақ қачыды. Қиянетчі кіші қаяды қол ұзартса, деніз босымы соғылыды, ерлі құрыйды. Ашпез башлықы бәгіні найды яқш көрідіған садық болышы, аялық өзіні иғалайдыған болышы керек. Идраклық әм білімлік болышы, тамақ вақты болғанда чәбдес болышы керек. Қаиді йосын бойыча әркет қылып қызмет қылышы, кіріш чықышта өзіні тоғыры тұтышы керек. Әқліні ішқі селіп өзіні көзі тіші, біліміні ішқі селіп көзіні тейіші керек. Бәгінің яқшы намыны тіләп, оныңғы вапа қылышы керек ке, бұ яқшы нам білен оның намыны мәңгі боп қасын. Идрақлық кішілі яқшы нам тіләйді. Білімлік кішілі ішеншілік болуды. Идрақлық кішілердің кішілік келеді. Білімлік кішілі адамның адамыдыр. Идрақлық кіші немі дейді аңла. Идрақлық кіші адамлының сарқылыдыр. Әқіл идрақлық, вападар кіші адамлының есілідір. О, башқыла үшін әр вақыт өзіні пида қылыды. Напак, бей вапа, қылықлары пәс адам, вәді қылсымы сөзіді тұрмайды. Әй, әлей, мәні әммені сөзлідім. Ашпез башлықы әні шындақ босы болуды. Дастханғы түшіп табақланы қойғанда, бәг ұныңдың шүбейленмей ғызалын алайды. Әй, әлей, менің білгелерім шу еді. Көңілімді барыны әмді әйтіп бәдім. Әлігінің өгділмешке суалы. Әлік әйтті. Бұны аңлыдым вә түшендім. Яны бір сөзім ба, ұнымы әйтіп бәгін. Маңы әмді баш идішкіні түшендіргін. Ішчімлік ішлеріні қандақ қылышы кереккін. Бәг ұныңғы ішен сон мә көңілі пүтіп, ұны тоғыра дәп біліп, қолы дүні шәрбет ішсің.